Oke teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video ini saya kedatangan laptop lagi ya, yaitu ingin di-upgrade SSD ya. Ini Acer Aspir 3. Kita akan update SSD M.2 SATA ya. M.2 SATA. Oke. Bagaimana caranya? Langsung aja kita praktekkan. Tentu saja kita harus bongkar dulu ya. Untuk upgrade ini gampang ya, karena bautnya cuma ada di sini. Di sini. Jadi kita tidak perlu bongkar semuanya. Gampang. Oke. Saya akan bongkar dulu ya. Jadi bautnya cuma 3 nih, gampang. Kita langsung bongkar aja. Nah, ini teman-teman. Jadi sebelumnya RAM-nya juga sudah di-upgrade ya. Dengan yang 8 GB. Maksudnya onboardnya ada 4 GB ditambah 4 GB lagi jadi 8 GB. Ini harddisknya di sini dan slot M.2-nya di sini. Kita akan langsung pasang aja M.2-nya. Oke, ini dia ya. M.2 SATA 256 GB. Oke, simple banget ya. Ternyata kayak gini. Ini masangnya gampang, teman-teman. Kita tinggal colokin aja ke sini. Colokin sampai ke dalam. Nah, gitu. Baru ini ditekan ya. Nah, ini dibaut. Tunggu dulu, saya ambil bautnya dulu. Oke, jadi ini bautnya nih. Kelihatan ya. Nah, itu dia. Sudah. Habis itu kita tutup lagi. Oke, udah. Sekarang kita cek di BIOS. Cek di BIOS-nya. Untuk masuk ke BIOS laptop itu ada berbagai macam ya caranya. Ada yang dengan menekan F2, F1, ESC, F12, F10 dan lain-lain. Kita lihat di BIOS apakah terdetek. Nah, kita lihat di boot. Nah, di ini dia ya. Ada Vigen ya. Nah, itu dia. Vigen 256 GB ya. Jadi sudah terdeteksi ya. Jadi tinggal kita lakukan migrasi aja dari harddisknya ke SSD. Oke, mari kita lanjutkan. Kita akan hidupkan dulu komputernya ya. Oke, ini sudah masuk Windows ya. Jadi ini masih booting menggunakan harddisk ya. Oke, jadi SSD-nya masih belum keisi. Ini masih lemot ini. Kita lihat test manajernya nih. Masih lemot ini ya, tuh. Nah, lihat di sini disknya masih 100%. Jadi ini masih boot menggunakan harddisk nih ya. Jadi saya akan migrasi ya menggunakan seperti biasa menggunakan Macrium Reflex ya. Jadi saya akan install dulu Macrium Reflex-nya. Oke, jadi ini Macrium Reflex-nya sedang diinstal ya. Kita tunggu dulu sampai selesai. Saya akan skip sih biar cepet ya. Oke, jadi ini tampilan Macrium Reflex-nya dan sekarang saya akan setting-setting ya. Untuk langkah-langkah setting-settingnya ada di video sebelumnya ya. Bisa ditonton aja. Atau kalau sudah bisa tinggal nggak apa-apalah ya, tonton aja. Oke.
Oke, jadi ini proses backupnya atau migrasinya dari hard disk ke SSD sedang berjalan. Ini membutuhkan proses atau waktu yang sangat lama ya. Jadi banyak tidaknya data di dalam hard disk itu mempengaruhi lamanya proses migrasi ini. Ini sangat lama, jadi bisa ditinggal ngopi dulu atau melakukan pekerjaan lain, atau mungkin bisa ditinggal tidur. Jadi ini proses clone atau migrasinya udah selesai ya. Ini waktunya sampai 4 jam. Sampai 4 jam ya. Oke. Jadi kita lanjut ke tahap selanjutnya, yaitu setting di BIOS-nya, boot priority-nya agar ke SSD ya. Kita close dan kita matikan. Oke, ini saya udah masuk BIOS ya. Langkah selanjutnya kita akan setting boot priority-nya di bagian sini, boot. Nah, ini Windows Boot Manager-nya ganti ke Pigeon. Nah, ini udah ya. Ternyata ini udah. Oke. Nah, jadi kita akan langsung coba aja. Nah, oke, udah masuk nih. Kita lihat nih. Apakah disk C-nya udah SSD? Nah, bisa kita lihat ini sudah di SSD ya bootnya. Nah, ini sisanya partisi hard disk. Nanti kita tinggal hapus aja untuk ininya yang drive D-nya ya. Nah, oke teman-teman, terima kasih sudah menonton, dan jangan lupa share, subscribe, dan like. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.